Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Wy, którzy Pana szukacie, podnieście w górę swe oczy. Tam będzie dane wam ujrzeć promienny znak przyszłej chwały. Gwiazda, co swoją jasnością zaćmiewa blaski słoneczne, głosi, że Bóg się narodził w człowieczym ciele, na ziemi. Oto w odległej krainie, skąd zorza bierze początek, mędrcy wpatrują się w niebo, by dostrzec króla zapowiedź. Kimże jest, mówią magowie, ten władca gwiezdnych obrotów? Drży przed nim cały firmament i mrok i światło mu służą. Jawi się byt, który nie ma początku swego ni kresu, starszy od mgławic pierwotnych, największy, wzniosły bez granic. Król to jest wszystkich narodów, jedyny Pan Izraela. On, przyrzeczony przez Boga Abrahamowym potomkom. Jezu, niech Tobie i Ojcu w jedności Ducha Świętego cześć będzie wieczna i chwała za objawienie nam Ciebie. Amen. Mędrcy otworzyli swoje skarby i złożyli Panu w darze złoto, kadzidło i mirrę. Alleluja. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Mędrcy otworzyli swoje skarby i złożyli Panu w darze złoto, kadzidło i mirrę. Alleluja! Błogosławcie Pana morza i rzeki, źródła czyste, hymn śpiewajcie Panu. Alleluja! Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, aniołowie pańscy. Błogosławcie Pana, niebiosa. Błogosławcie Pana, wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana, wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana, słońce i księżycu. Błogosławcie Pana, gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana, deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana
wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana, synowie ludzcy. Błogosław Pana, Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana, kapłani pańscy. Błogosławcie Pana, słudzy pańscy. Błogosławcie Pana, duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana, święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana, Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławcie Pana, morza i rzeki, źródła czyste, hymn śpiewajcie Panu. Alleluja. Przyszło Twoje światło, Jeruzalem, i chwała Pańska zajaśniała nad Tobą, a wszystkie narody będą chodzić w Twym blasku. Alleluja. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyszło Twoje światło, Jeruzalem, i chwała Pańska zajaśniała nad Tobą, a wszystkie narody będą chodzić w Twym blasku. Alleluja. Jakże są pełne wdzięku na górach nogi zwiastuna radosnej nowiny, który ogłasza pokój, zwiastuje szczęście, który obwieszcza zbawienie, który mówi do Syjonu: Twój Bóg zaczął królować. Głos. Twoi strażnicy podnoszą głos, razem wznoszą okrzyki radosne, bo oglądają na własne oczy powrót Pana na Syjon. Zabrzmijcie radosnym śpiewem wszystkie ruiny Jeruzalem, bo Pan pocieszył swój lud, odkupił Jeruzalem. Pan obnażył już swe ramię święte na oczach wszystkich narodów i wszystkie krańce ziemi zobaczą zbawienie naszego Boga. Wszyscy królowie pokłon Mu oddadzą. Wszyscy królowie pokłon Mu oddadzą. Wszystkie narody będą Mu służyły. Pokłon Mu oddadzą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wszyscy królowie pokłon Mu oddadzą. Dzisiaj się Kościół złączył z Chrystusem, swoim oblubieńcem, który go z grzechów obmył w Jordanie. Biegną mędrcy z darami na królewskie gody, a woda przemieniona w wino cieszy biesiadników. Alleluja! Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich,
którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzisiaj się Kościół złączył z Chrystusem, swoim oblubieńcem, który go z grzechów obmył w Jordanie. Biegną mędrcy z darami na królewskie gody, a woda przemieniona w wino cieszy biesiadników. Alleluja! Z radością uwielbiajmy naszego Zbawiciela, któremu mędrcy ze wschodu oddali dzisiaj pokłon, i zanośmy do Niego nasze błagania. Bądź dla nas, Panie, światłem i zbawieniem. Chryste, który się objawiłeś w ludzkim ciele, uświęć nas przez Słowo Boże i modlitwę. Bądź dla nas, Panie, światłem i zbawieniem. Chryste, który w Duchu Świętym okazałeś swoją sprawiedliwość, zachowaj nas od podstępu ducha nieprawości. Bądź dla nas, Panie, światłem i zbawieniem. Chryste, który ukazałeś się aniołom, daj, abyśmy już tu na ziemi zaznali radości nieba. Bądź dla nas, Panie, światłem i zbawieniem. Chryste, który zostałeś ogłoszony poganom, otwórz ludzkie serca mocą Ducha Świętego. Bądź dla nas, Panie, światłem i zbawieniem. Chryste, który znalazłeś wiarę w świecie, odnów wiarę tych, którzy w Ciebie wierzą. Bądź dla nas, Panie, światłem i zbawieniem. Chryste, który wzięty zostałeś w chwale, rozpal w nas pragnienie Twojego Królestwa. Bądź dla nas, Panie, światłem i zbawieniem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty w dniu dzisiejszym za przewodem gwiazdy objawiłeś jednorodzonego Syna swojego poganom. Spraw łaskawie, abyśmy poznawszy Cię już przez wiarę, zostali doprowadzeni do oglądania twarzą w twarz blasku Twojego majestatu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.